Maimbag nagsapa, Idol Dennis. Kamen. Yes, good morning, Idol Bernard. May isa, a wanted person, tinatiliw, kinaalaan iti droga. Nabigbig dati suspect nga agtawan ti inom apulo kita talo, manipot ti barangay Opon, Pinili, Ilocos Norte. Natili ti suspect babaen ti bileg iti warrant of arrest nga agnagan iti Jerry Tipo sa Pralia nga taga barangay Opon, Pinili, Ilocos Norte. Gapo di po naglabsing iti RA 10591. Ti mandami ti aresto ket ipaulog manipot ti Branch 17 iti Batang Ilocos Norte kinipayan iti 80,000 pesos kasa bail bond. Kuna ti provincial command dati ti accomplishment iti pulisya babaen tutuloy nga palang kemag karag iti nabayagan nga gimlemeng iti otoridad ket ito naarampay iti droga. Nangayon manen iti kaso nadakamatatang suspect agaputa ada itinalaking kuana matalo nga pidaso ti Shield transparent plastic sachet nga naglaon ti may pagrup nga Cebu, Idol Bernard. Ti nadakamat nga kaso kiti pinamaten iti piskalya para palang karetoy panaglabsing ti RA 9165 a Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Paragsakan iti pulisya gaputa listahan lang ti panakatonton iti suspect karpasang rimar ito'y warrant of arrest na manipot ti Branch 17 iti Batak, Ilocos Norte. Iti nagpatnag Idol Bernard ket barbarang peaceful kabutong pati nga nayon nga naipatulod manipot ti pitok iti provincial commander. Ngem into no madamdama iti IFI News adanto ti police report ijay Cagayan gaputan ng Rugin hanga nagno jay abra tuloy iti pamaltog karete kandirato napaltugan met iti mayor iti Rizal iti Cagayan kendo apay balikalot ti Musay gabo kada ito'y napasamak nga pamaltog iti campaign sortie iti mayor iti probinsya iti Cagayan. Magpalang manipot ti PNP Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.